Wah, terlalu kuat. Klemannya lepas. Klemannya. Kleman seling. Oke. Makasih Bangku. Wes. Ambil kanan, ambil kiri Bosku. Dari PT JSA mungkin ini ya. CPJSA. Prabuana. Terbuka ya di bawah sini karena ada sedikit kendala Bosku ya.
di tengah-tengah ada mobil ya, tak tanjak ini. Nah, ini bapak drivernya bosku ya. Sudah mau melakukan pencobaan untuk menarik ya, atau dorong pantat ini bosku. Sudah banyak ya driver-driver nggak berani mengambil risiko. Saya satuan lalu lintas Kabupaten Labuan Batu Selatan, Kecamatan Kota, khususnya Bapak Dr. Hamdun Sudarno Eka, lalu siap dibawa protokol tetap mau hujan maupun panas, selalu siap Pak. Inilah Pak, Bapak Kapolres, Bapak Kapolda yang ada di Bukit Padang Pak. Ini Pak, satu-satunya Pak. Apapun yang terjadi di lapangan Pak, sama kemarin apabila kemudian saya siap Pak. Jadi kawan-kawan yang memantau di sini Pak, dan kita membiasakan Pak ya. Oke bosku ya, ini truknya nih, truk Hino ini mau menarik truk ya dari Mitsubishi ya. Oke bosku, kita perhatikan ya bosku ya. Bosku ya, selingnya sudah mulai diberikan ya. Oke, dengan abang ini ya memberikan seling untuk menarik lagi proses pemasangan ini bosku ya. Muatannya truk ini 30 ton ya bosku ya. Mari kita perhatikan ya. Kalau dia bulanan sama lantas nanti nih kos ini, lantas siapa yang terima? Suap ya kan? Truknya mulai aktrik ya bosku ya, mundur ini bosku. Oke, kita perhatikan bosku, sudah mulai mundur ya. Mobilnya sudah mulai dikeraskan ya. Wah, terlalu kuat. Klemannya lepas. Klemannya. Kleman seling.
Oke bosku, seperti biasanya ya bosku, pada sore hari ini ada 3 unit ya, satu truk box, satu lagi truk CPO, dan satu truk trailer ya bosku ya, bermuatan beban puluhan ton lah itu ya, nggak tahu apa isinya bosku ya. Oke, sudah mulai mengambil ancang-ancang bosku ya. Nampak kali sudah terasa berat ini bosku ya, truk box ini ya. Oke, dibarengi dengan truk CPO ya bosku ya, dan di belakangnya juga Nissan diesel, mobil lama ini bosku ya, V10 nih bosku, V10. V10 yo.
Merah ya bosku, dari Hino. Yes, ada lembu nih bosku, lembu ya. Oke bosku, seperti biasanya ya. Oke, dikasih kuri-kuri ya, lampu ya.